On fait pas le tchalalala, on va tester le salalala. Sorcier avec des bâtisses, ça va envoyer. Bon les refs, on unbox deux ensembles running de fou pour cet été les gars. Vous me connaissez, on va faire des petits outfits avec. Et on commence par celui en rose. En vrai, moi je préfère l'autre, mais il est quand même sans. J'ai pris du M, on va regarder ce que ça donne porter. Hein. Voilà les gars, on s'est directement mis en full avec la petite paire de Kayano rose. Mais bon, avec une petite paire noire ou blanche les gars, ça passe aussi. Et ensuite on a mon préféré les gars, celui en bleu. J'ai pris l'ensemble aussi, vous connaissez. On va faire un petit outfit avec en léger. Et franchement, c'est vraiment soin. Hein. Ouais, du coup, les deux ensemble, c'est du M pour 1m83 et ça passe bien. J'hésitais à mettre la TLM Palm, mais en vrai, la B22, les gars, je trouve qu'elle passe mieux. Et si vous voulez pas louper les prochaines vidéos où je parle de plein d'autres sapes, les gars, abonnez-vous, hein.